Yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram ai. Christmas a ngwi pyaw simsa ai kabu gara ai chyeju gaw yawng a ntsa tutnawng e anga nga u ga. Dahpawt kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe gaw gap la lu u ga. Mungga npawt ja chyum ga hpe shawng hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 14, daw kaji 5 kaw na 6 e du hkra re. Marai langai ngai gaw nhtoi gale hta lani ni hpe shagrau wu ai. Bai langai ngai gaw nhtoi shagu maren rai nga ai myit da wu ai. Langai hte langai gaw tinang myit shatawng shadik nga u ga. Nhtoi hpe ginhka yu ai wa gaw, dai Madu a lam majaw ginhka yu nga ai. Mungga ga baw hpe Christmas hte Hkristan ni ngu ai re. Hkristan ni galaw nga ai poi ni law law nga ai. Chyeju dum shata hta chyeju dum poi, Christmas shata hta Christmas poi, shaning nnan hta shaning nnan poi, hkrung rawt ai shata hta Easter poi ngu na amyu myu anhte poi ni hpe galaw nga ga ai re. Dai poi ni hta e, dai ni na December 25 ya Christmas poi gaw masha ma law dik, pyaw ma pyaw dik, gumhpraw ma ma dik hte manghkang ma law dik ai poi re ngu tsun jang n shut na re. Hpa majaw nga jang, mungkan ting mung dai poi hpe galaw ai, Hkristan nawku hpung shagu mung dai poi hpe galaw ai, Hkristan ni mada, Hkristan n re ni mada galaw ai poi rai nga mali ai re. Dai majaw, nkau mi Hkristan nawku hpung ni gaw Christmas poi hpe shanhte masat masa n galaw ai, madi ma madi shadaw ma ai, dai Christmas poi hpe ma n galaw ma ai. Hpa majaw nga jang, Christmas poi galaw na matu da Chyum laika hta tsun da ai lam n nga ai. Kasa ni hte moi na, ningbaw ningla ni galaw ai lam n nga ai, nga na shanhte gaw dai hku tsun ma ai re. Rai yang e, Christmas poi hpe e shaning shanang, n hprai ai hkra galaw taw nga ai Hkristan ni hpe gara hku ngu tsun na rai. Hti lai mat wa ai Chyum laika hta e, hpa baw tsun da ta nga jang, masha myit ai hku na, wora nhtoi gaw kaja ai, wora nhtoi gaw grau nna hkrak ai, nkau mi gaw nhtoi shagu yawng hkra gaw maren re kaja ai, nga na dai hku tsun ma ai da. Rai timung, Chyum laika kaw gaw hpa baw tsun ai, myit masin salum she madung re ngu na Chyum laika hta madi madun da ai hpe mu mada lu ai. Christmas poi ngu na tsun na hta, dai Christmas poi hpe galaw ai ni a myit masin, kaning re myit masa rai nga a ta? Kaning re hte, kaning re ladat hte dai poi hpe galaw ai ta? Ndai gaw ahkyak madung rai na re. December 25 ya shani gaw rung pat ai nhtoi hku na mungkan ting masat ai. Dai nhtoi, December 25 ya ngu ai, dai ni na nhtoi hta masha wuhpung wuhpawng ni grai law ai shani mung rai nga mali ai. Rung pat ai nhtoi rai nga re majaw gaw, masha law law mung myit shang sha ai nhtoi mung rai nga mali ai. Dai majaw, dai ni na December 25 ya shani, dai ni na Christmas poi hta, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga mungga hpe hkaw tsun na matu gaw, kaja dik ai, ahkaw ahkang kaba dik ai nhtoi mung rai nga mali ai re. Dai zawn e galaw jang, Chyum laika hta kaning rai chyeju ni hpe lu la na ta? Roma 14 kaji 18, 19 hta, dai hku hkan nna Hkristu a bungli gun hpai ai wa gaw, Karai Kasang a man e sharawng awng ai hkrum nna, masha a man e mung awlaw ai hkrum nga ai. Dai re ai majaw, ngwi pyaw ai lam hte shada da sharin hkang na lam hpe anhte hkan shachyut nga ga, nga na Chyum laika hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, ning rai kabu gara shiga hkaw tsun jang, Karai Kasang a man e, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe anhte hkam la lu ai, masha a man e mung awlaw ai anhte hkrum na re, shada da dai chyeju hta shangang shakang hkat ai lam re nga na, Chyum laika hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, tsawra dik ai nu ni wa ni, mungga madat hkam la nga ai ni yawng hte e, dai ni na ndai December 25 ya Christmas poi hta, Madu Yesu Hkristu a amying ningsang tsawra myit hpung shingkang hpe anhte gaw tam nna, Christmas poi hte anhte shang wa ga, Christmas poi hte anhte shang lawm sa wa ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na Christmas poi hpe n galaw ai ni mung, daw kaji 13 hta tsun da ai mungga hte maren, dai re ai majaw, anhte shada da hpa n jeyang saga, kadai rai timung, tinang hpunau a matu ahtu kadawng shara hte myit kataw shara n tawn da na lam she jeyang nga mu, nga na Chyum laika hta tsun da ai hte maren, Christmas poi n galaw ai ni mung shada da n jeyang hkat ai sha, anhte langai hte langai hkam la lu ai Christmas a chyeju hpe anhte lu la da sai, hkam la sai hte maren, masha law law hpe garan kachyan ai ni tai let, kabu gara shiga mungga hpe hkaw tsun let, dai kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai ni, htawn tsun ai ni anhte tai nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga.